Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr banɛ liŋ, ca lat ɣöö tëëkɛ nyam ci yiëëdɛ jiɛɛn mi kui̱c kɛ ciɛ mani, mi nyam mi lany South Sudanese rɛy wec kä Uganda. Banɛ jɛ kulɛ liŋ a gua̱a̱ ɛn lɛr ɛmɛ. Mi ti dam mi jɛ dit kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi subscribe ki bi nyuaknɛ di kɔ̱kiɛn. Ca lat ni ɣöö tëëkɛ nyam ci yiëëdɛ jiɛɛn mi la raan South Sudan ni rɛy wec kä Kampala. Ɛn nyam mɔ tëëkɛ go̱o̱rɛ mi Uganda. Ɛn nyam mɔ cɔalɛ Teresa Kudeng. Jɛn tëëkɛ run ti 22, ala run dɛpädɛ. Ɛn nyam mɔ wëë kä Kampala kɛ ruɔ̱ɔ̱n 2019. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ wä cieŋ ni wi̱i̱ car ala thilɛ wat mi gɔaa mi tëë kudɛ. Jɛn ca lat ni ɣöö cɛ kɔn lät bä ala lät dhɔaar ram kɛl mi la South Sudanese rɛy wec ɛn wi̱ni. Jɛn ca jakä thäät kä cua juɔc ɛ gua̱n cieŋ gua̱a̱th ɛn lät thi̱n kä tin kɔn lätdɛ. Cuɛ wi̱i̱ car ɛ lo̱c cieŋ ni wi̱i̱ car. Ɛn nyamɔ ca ruet ɛ go̱o̱rɛ mɛn la Uganda. Ɛn yiëëdɛ wëë lɔ̱ŋ gua̱thdan ɛ dapɛ rɛy duël wal. Ɛ ram rueetdɛ cɔalɛ Alex Mumber mi tekɛ run ti 22 dɛpädɛ. Gua̱a̱th ɛ li̱w thi̱n ŋotdɛ kuëlɛ tekɛ pɛth bärɔw rueetdɛ. Ɛ cäŋ ni cäŋ dapɛdɛ kɛnɛ jɛ cop. Ɛn täämɛ kɛ kɔr kä mi ci yiëëdɛ jiɛɛn cuɛ thil ram mi cu ben mi dee puɔ̱nydɛ naŋ. Kɛ ɣöö kua̱ckɛ ciɛ mani ɛn puɔ̱nydɛ gua̱a̱th ala naath ti ci yiëëkiɛn ɛ jiɛɛn thi̱n gua̱th la ka tɔ̱ɔ̱kɛ thi̱n cɛ te ni kɛ pɛth rɛw thi̱n kä thilɛ ram mi thiec puɔ̱nydɛ mi la raan ciɛ mani. Ɛn täämɛ ci kumɛ Uganda naath ti la ji̱ South Sudan kulɛ thiec ɛn ɣöö raandun ɛn te duel walɛ tëëkɛ pɛth rɛw kɛ kɔ̱kɛɛl dee yɛn ɛ naŋ rɛy wecdun. Kä lat kɛn ɣöö go̱rkɛ yio̱w tin cɛ jɛɛny kɛ jɛ bä duel wal ɛndan ca tɔ̱ thi̱n. Ca kumɛ South Sudan thiec ɛn ɣöö dee yio̱w ŋun ɛ kumɛ, mɛ la kumɛ South Sudan ɛ kumɛ Uganda kulɛ thiec ɛ. Kɛ ɣöö ɛn duel wal ɛn jiɛn yiëëdɛ thi̱n go̱rɛ yio̱w kɛ ɣöö cɛ puɔ̱ny Akur rɔm kɛ pɛth rɛw. Kä thilɛ ram mi jiɛc rɔɔdɛ mi la raan ciɛ mani Akur. Ɛn täämɛ ca kumɛ South Sudan kulɛ thiec ɛ kumɛ Uganda ɛn ɣöö dee kɔn riɛk ɛmɔ thuk kɛ yuriɛn kɛ yio̱w piny kɛ ɣöö dee kɛn puɔ̱ny Akur naŋ kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛk ɛn daanɔ ci tuɔɔk ala puɔ̱ny nyamɛ cɛ tekɛ pɛth rɛw ɛn täämɛ kä mortuary. Alo thilɛ ram mi latdɛ ɣöö to̱ i̱ nyiman kiɛ nyaadiɛn. Ci riɛk ɛmɔ cɛ cu tuɔɔk. Ca nɛy ti kɔn tin lät kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔn tin jiɛn rɛy wi̱i̱ni ti gööl ca kɛ thiec bä kɛ duɔ̱ɔ̱p danɔ ci rɔ laat. Ca kɛ thiec ɛn ɣöö dee yɛn ruac kɛ kumɛ South Sudan kɛ ɣöö dee kɛn puɔ̱ny nyamɔ dee kɛn naŋ. Kä kɛ nhiam go̱rkɛ yio̱w tin kɔn dee kɛn kɛ yuɔr piny. Kɛ mi kɛn kɛ yio̱w yuɔr piny ca puɔ̱ny nyamɔ ca jɛ bi naŋ. Kä jɛn ɔ ci raan cɛ teni kɛ pɛth da̱ŋ rɛw thil ram mi lar jɛ ɛn ɣöö to̱ i̱ ɛ raan ciɛ mani. Nɛmɛ jɛn lɛr da̱a̱n ɛn dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, an lɛr ɛmɛ ɛ kui̱ nɛn kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan kɛnɛ kɔn te kä Kampala kiɛ Uganda kɛ ɣöö dee kɛ riɛk ɛmɔ dee kɛn thuk a gɔaa. Thilɛ raan mi dee te rɛc ɛmi kɛ pɛth cop kɛ rɛw kä bɛ kɛn ɛ ca jɛ ŋäc kɛn pɛth rɛw tɔ lɛɛl ɛn ŋu mi thilɛ ram mi ruac ɔ. Kä ɣöö dee jɛ lat ɣöö tëëkɛ South Sudanese mi ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn rɛy wec kä Kampala mi kuackɛ ciɛ mani. Nɛmɛ jɛn lɛr da̱a̱n yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bia te mal.